poškovalučku mám. Tebe poškovalučku mám. Kotova tavítim, komu tam. Vata Aniška Vasejman, Vata Aniška Vasejman, tebe to tebe, a bosko tam, tebe to tebe, a bosko tam, teraz to ako vykujeme. Tebe poškovalučku mám, kola dajítim, komu mám, vata Aniška Vasejman, úfakošku a toto si mám, kola dajítim, komu tam. Like, evo pekatene, bude valajša a teska velo pekatene. Like.